School kai ding chu la katha ase lheh jingin, alangkhat na classroom sunga mit phelou hela kadei jing. Nungah nu Chongbem vet ding chu kagel le katha anom lheh jing e. Thase sasa a chun uniform chu kakivon in, kakho uva pat kilometer 1 a jong gamlha lou, Pangmol vangkho a Saint Vincent School, Catholic School mun chu kajon tai. School kakai jong chu Chongbem mu nomna maimai danin ahung umdoh kigo tai. Kipasal sah tah gunda ho umchan a akium jing jeh a chun koima vet nom akichang pon. Lekha hetlou jeh a molthoh jong chu kajo a jolou chu ahitai. Lekha hetlou jeh a pam langa niseh a din jong chu ehchim a kachim jing ahitai. Ka o ngaimo toh koi lungset mu nom chu kahilou ahi jing e. Hijeh jong chun nungah hon eiging dihset jiuve. Itih le ba, kisei le pha ding ba ha ole, eihin jum sukha dem tin agoh a kana thim deichat Chongbem koma lungsetna thu sei ding kakingaito jing tai. Alangkhat na Chongbem kamu kom jongle kakiphat lam kajachat toh pengtha kabang jing ji e. Aumlou tengle la hibang kasoh kit jing jin, kakipasal sahna jouse ama kamu teng amang hel ji tai. Seilouvin la hethem pon tin khatvei beh hahsa lheh jongle try phot ding ahi jinge tin kakigel lhah in, sei jing ding tin kasei ding lungsetna thu chu agoh a chun kei le kei kakithim hilhil jing tai. Nikhat chu phat hoi pet kahol jing chu kahin kimudoh thei tai. Hiche pet na chun Chongbem chu achang a chun classroom sunga chun ana touvin, kin jong akom lam chu jangkei in kajon phei jing e. Akom kalhun tah a chun thupatna ding a chun, Bem, ipi nabol ha, nachangin naum jingin ole, nalungnom mo khat hai, tin kadongin ahile, ahung nung kihei in kidangsah tah a chun eihin ve e. Ajeh chu nidanga chu numei ho engse tah a kahouset jeh a chu nikhel khel a ama oniam hiu tah a kahou chu kidang asah val jing hinte. Chuin eihin donbut in, E, ima aboi aum hih e, mo a, kamoh toutou ahibouve, ipi thu um ham kidangsan in, ahin ti toget e. Kei chu la kalungthim chah a chun, nang dinga hung kahi hijam hime katin, atah a sei ding chu kajahcha kit ngal e. Sei ding hetmo man a chun tuni lhah teng homework eihin bolpi ngap tang o kati jing le ahung nuijah in, kasanga lekha thim joh a iti kin, nang homework kabolpi thei ding hai mo, ahin ti e. Ahile, midanga hile najih dem kati le, ahin ti nomsel in, koipa thusei hile kahung moh kisen lo dih chet e. E, amoh a kei a dinga naphet em, ipi nagel em tia kahung dai nahi bou chui katin, kahung kijamdoh tai. Letter a joh akijol lou le, ahithei kahi e tin kagel in, kei le keipi chu kalungthim a chun jachat chu netang katin, kakiti in, kanuilih dihdih jing e. Hitichun, nikhat nini ahung chen, kaloipa ngaitah Gugun jong chun Chongbem kalungset dan chu ahin hethem doh tan. Kaloipa le ka classmate chankhompi ho cha chun, Lulun plus Chongbem tin eihin tekah jing pan tauve, vo kaden. Nikhat dehdeh chu blackboard a Lulun love Chongbem tin ana kisun in, kajachat chu kaden, chupet tah a chun khatnu lam vet tah sanga chun noilam kaven, kakun chah kheh jing e. Chuni akipat na chun Chongbem jong akiphat lam dan amaiso in akilang jing in, ama vet ding kajachat lheh vang a chun, kalunga akiphat lamna chu kakipana ana hi leilei jin, ajojo nan kaloi ho chung joh a chun kakipah ji tai. Hiti amin, eitekah jing lhun lai a chun keicha chu kalungthim a chun kanuinui jing jin hinlah Chongbem kamu ji teng kakipalam ji lheh e, ajeh chu hitia min eite kah lhun chu jahcha kisa mama ji hinte. Kalungthim a kisonglel ahi de o, ole kingaipi dang anei khat ahi dem tin kagel in, ama gahdoh jing ding la kanom pon, hijeh chun aloinu ngaitah Hoipi kidong le hechin inte tin kagel tai, ajeh chu Hoipi toh hin boarding hile school hile kilhakang louva kivop jingjing lhun chu ahi. Nikhat Hoipi chu kakouvin hitin kadong e, Hoi, naloinu Chongbem khun kingaipi dang anei hai mo, kijol a khatvei cha jong eihin donbut kha hih beh e kati le, ahung me jah jing in, hoilai hiche khun dongma nei ding ham, min jol jongle nom tahih inte tin aban seilouva chun anui den tai. Kin jong kadong pai in, ibola em, ajeh hin sei tate kati kit jing le, nang jong vang nahahsa behseh jing e, iti dongma dang anei tah ding ham, mi nang dinga dettah a um ta a, ahin ti jing in, ache tunui den kit tai. Hiche ahin seidoh tah a chun kalungthim a kakipana asan val jing in, kei jong kahung mo nuidoh jing e. Hichun keiman jong, atah nasei ham, natot ngam ham tia nuipuma kadoh kit le, kanui mana katot nahisah ham, a diary ho a amin asumang in, nang min ajih gam tai. Natahsan loule khat kahin guhdoh ding, navetsah nange ahin ti e. Alhaidoh loi chel in chomkhat jouva chun diary khat ahin choi in, hijo hijo, hiche hi ve in tin eihin pen, kicha sasa a kagah vet le, a diary cha a chun Lulun Chongbem tin ana kijih e. Hiche ni a pat a chun Chongbem mai kamu teng, eilungset ding chun katahsan thei ji pon hinlah, ahin dan aumchan vang kavet teng, akikhel lheh jing in kamcheng tah a eilungsetna thu aseidoh jing lou vang a chun, alungthim a eilungset nai tin kagel ji tai. Eilungset mong ahi nadem ti patepna ding a chun nikhat chu aloi ho toh anehkhom thei diu nehthei tampi kachon, kagapeh jing le eihin ven, akiphatlamna thu ho ahin sei e. Kanuisan in ada vang a chun akom a chun kahin dalhah peh in kahung doh tai. Hiche nehthei kapeh chu ane nadem ti chu kalungvul lheh jing in, hijeh a chun aloinu Hoipi chu kadong kit jing in ahile, hiti hin eihin donbut e. Nehthei napeh chu apetna akiphatlam vang in, napotdoh jouva chun atha anom behseh jing in, nekhom u hite tia kagah dai u le, ahin hom pai in, tuitah in kanekhom uve, ahin ti a chun katha akibe tultul jing e. Hiti chun phat ahung chen, kum keh ahung lhing ngal tai. June chuti jong kahung kilha pan tauve. A inlam cheh jon a miho chu akitol jing lai in kadeitah Chongbem jong a inlam jon ding ahi jeh a chun kaga thahdoh e. Aman jong kalungset kangailut hethemsa bang tah a chun asakhao sunga kon a chun phalbi lai a iki-o jiu muffler ngong o khat chu lampi lailunga kahung kilhon pen hun a chun eihin peh e. Kakiphatlam toh asei ji umlouva chun lampi laitah a chun kading den lhun tai. Jang pel a chun kaven, ipi ding ong kati le, golcha ihi lhunna ding ahi e ahin tin kalunggel a chun, o, eilungset tho hinante katin ngong o chu jahcha lou hel a chun kakilah in kaki-o pai ngal in, kakilop hinai mo kati le nuiseuva chun eihin ven, nakilop dan tin eihin seiphah e. Chutah a chun kahung kijot jom lhun in hetman lou kah a chun parking chu kaga lhung lhun in akho u Champhai chan lhung ding gari khat hung toh akito jeh u chun pot ho kahapdoh peh in ama jong gari chunga chun akaldoh ngal e. Bus chunga pat a chun ahung dahdoh in lekha pheng neokhat eihin peh e. Ipi bep chu ahi de o tia lungdong tah a kalhap a kavet le, June chuti jou teng o ti sehseh akijih in kagal vet le, ahung meseuvin, bye bye eihin bol chu kagal mu e. Kipah le thanom tah chun inlam kahin jon tai. Hiti chun Chuti sunga ama kamu lou a kipat na chun kalung jong anom thei himhim pon. An neh ding, toh ding, bol ding jong kahekhen thei tahih peh e. Kalungdon kom le Chongbem in eipeh ngong o chu kave jin, kei le kei kakilhamon got vang a chun ahithei deh pon. Nikhat kamu lou le kum khat mu lou tobang kahi jing e. Chubang school kai thasepa chu Chongbem mu nom val jeh a chun school kai ding kal chu kangah lel tho jing tai. Lhakhat lang kagentheipi jing lai a chun kangah lel ta. June chuti chu ahung kichai in school kai phat chu ahung lhung man tai. Kipah le thanom tah chun school lam chu kajon tai. Gol le pai ho chu la ban nei chan kamu tan hinla, amel mu dinga kangah lel jing Chongbem mel chu kamu tahih beh jing e. Kalung adong lheh jing tan, class a la akimu tapon. Kahdoh vah ding la amaho khomi kahet umlou jeh a chun, nikho masapen ni chu kalung a imu dan a chun kalipdoh thei hih beh jing e. Hiti chun phat ahung chen, hapta khat ahung lhing ngal tan hinla kalungset Chongbem la school a alim le amel khatvei cha beh jong kamu mongmong tapon. School kai kathasetna kah a chun lekha sim jong kahung thaset lo tai. Lungdong tah a kaum jing lai a chun nikhat half pant a kavale le le numei hon khat touna a akihoulim nauva sister boarding a um Chongbem in ji anei tai ti thu khat kajamang phelphel e. Kidang kasa val jingin athu chu achen achai a hetnomna jeh a chun jachatna jouse ponse pai a paimang in hiche ho loi lah a chun kagalhailut jingin athu umdan chu kadong jing tai. Hinlah akhoh lutlutna chun amaho lah a jong chun achen achai he ana um kit pouvin. Mi kihouna a ajahson dan u joh eiseipeh uve. Amahon jong nahetnom le anaopa nadoh thei u hi chu la ahin tiuvin, hitah chun anaopa school akai thu kahin hebep e. Anaopa chu kagaholdoh in aning akahdong louva chun a unu jinei dan thu jing bou kadong pai ngal e. Nao, nao, na u Bem jinei ahitam, tia kadoh jing le chapang bon chu aching thei lheh jingin eidonbut tahih e. Chapang ahi jeh a chun nehthei kichohpeh le thanom khat hinte katin dukan a chun kapui in nehthei ho chu kaban chohpeh in kadoh ban chu kadong jom e. Hinlah japi lah a sei ding chu jahcha kisa hile kilom tah chun kakhut a chun eihin kai in munthip lah khat na eipui e. Hiva chun a unu jinei dan thu ho chu ban neicha a chun ahin sei jing tan. Asei lai jingin jong kamit a kon kamitlhi ho chu themcha cha a chun kamai a pat ahung doh jing tai. Kei sehseh lhisoh kahim kati le chapang jong chun a unu jinei thu seipum a chun alhi akithih thih jing e. Chapang jing jong akap phat a chun kei le kei chu kahung kilhem in ama joh chu alhi kathihpeh e, He u, ka u toh nakhet lhun ham, tin ahin dong e. E, helou pi, amo a kapohnat hi bou chu me katin ama jong kalesol tai. Anaopa in eiseipeh ho le ama um ding dan chu kangaito in school le class ho kave in ama um bang a chun kagel in kei le kei chu kalhi amo solo ji tai. Adang ahipoi. Chongbem naopan kakoma eiseipeh thu ho chu hiche hi ahi. June chuti ache jou lhun hapta khat jong lhinglou lai a chun Chongbem te kho Champhai a government school a oja hung pang khat in kalungset Chongbem chu ama nop le da umlouva ana lhoh mang chu ahitai. Aumna a jong lungmong theilouva in a ahung nungjam kit nunga alhohpa insung miten hatah a athum uva ataotho jing phat uva Chongbem insung miten anungsolpeh dan thu ho chu ana hi ahitai. A inchen a jong kipah lou tah hinkho aman ding kagel teng hahsa kasa lheh jeh in kalungset lheh vang a chun bolthei lah kanei hih in kamo haimil thei ji poi, ajeh chu kakoma um le kinuikhom a akipa ding kagel in mil ni himhim kanei thei ji poi. Hiche laitah a kahinkho chu ahahsa na lomlom jing e. Hiti chun phat le ni ahung chen. Kum phabep pi jouvin nikhat Motbung bazar a kagavadoh le dukan ho a banner akitah pah lah lah in kavet to sel le, jinei hita jongle kalungset Chongbem ajineina khomun Haijang a live concert um ding thu kagalmu e. Hiche tah chun katha nom lheh jingin ahi. Kei thanopna chu concert a gajao a lamle ding chu ahipon, hinla kahin lungset jing Chongbem mel kum sot tah jouva mu ding joh chu ana hi e. Anikho ding chu kagelin, injo le kihaimil khante katin calendar a concert umna ding nikho chu katingin kapum ngalel jing tai. Anikho ahung lhung tan kipah tah chun kaloi le kagol ho toh chun Haijang khomun chun kahin jon tauve. Vaigei tah a kakalson jeh uva chun vaigei tah a chun kagalhung kit nalai un. Amun kagalhun a chun kaloi ho chu boipi talouva chun Chongbem lim le mel mu nom a chun muntin a chun suhhol touhol katho jing tai. Hinla kamu deh kit tapon, kalungthim anommo lheh jing tai. Program jong kichai ding ahin mano tan, kei jong Chongbem mel mu talou dinga kakigel nung a chun stage toh nailam cha a um chair khat a naosen khat kipom pumin kana lungset jing Chongbem chu pon khat kisil e chun ana tou e. Chutia Chongbem ahi mong nade o tia gel puma kavet jing lai a chun aman jong eihin mu e. Chutah chun Chongbem ahi dan kahin photchen e. Amaisu a kiphatlamna toh jachat ding kahet jeh a chun akom lam nai a chun kagache phei e. A anga apom naosen cha chu kagah sangin ahile, eihin sang jel jingin chomkhat pi chu kapom e. Naosen mel chu kavet le Chongbem akilo dandan aseiji abei hel e. Ken jong kasakhao va kapoh naosen nehthei mithai ho chu kaban lahdoh in naosen chu kapen ahile, "Thank you papa," ahin ti tagen e. Hiche tah chun kajahcha lheh jing e, hinlah naosen chu kum 3 lhing kigo pan pao kithem chuh lai ahi jeh a pasal jouse papa ati chu ana hi e. Alangkhat a kei chun cha neilou lai, a u te khat tou nao adonpeh hi tia kagel jouse chu ana hilouva, Chongbem lai gilga masapen chu ana hi ahitai. Ken jong hahsa pum hijongle Chongbem jah chun, "Nakiphatlam tuh na e, khatvei beh chu hung nui ta hite," kati jing le, "Ipi bola tuni tah a hi neihung kimusah khelkhel ham?" tin ahung hamdoh nana e. Ken jong kalapai in, "Bem, kei chun la neihaimil ding hitam kiti, neina hetna lai khat ham?" tin thuchom a chun kaheidoh pai tai. Ikihetmosah got vang a chun ilungthim anom hih beh jing e. "Ahipoi, naloipa kakimupi nom e," tia kagah dai le ahung lunghang jah in, "Che jing to, mi mu din anop thei poi," ahin ti e. Kalung ahangin, "Bem, kon ipi agel dia nangaito ham? Eini la akingai le akilungset ihipon, loi le gol hidia neitep hinalou ham?" tia kasei jah jing le ahung kiphalam in, eihin nungngat in, alhisoh hidin kagingmo e. Hiche tah chun pasal kahi jing vang a chun kathusei chu keima le keima kakidou jou pon, ama lhisoh hephalouva chun keijo akap jing dinga chun kaum e. Chutia akihou jo sang umlouva kaum lhon lai a chun aloipa chu ahung lhung tan, "Bem, hung o, che tau hite, program akichai ahitai," tin lungsetna dimset nei puma chun ahung angkoi e. Aumchan chu kavet le kicheh tah chun angailutna chu kamudoh in kakipapi lheh jing e. Ajeh chu ken chutobang khopma angailut ding chu katahsan hih beh e. Kei lam ahin ven, "Ama hi koi ong?" tin ahin dong e. Chongbem in jong, "School a ka classmate ho ahi, amin Lulun ahi," tin eihin phongdoh in ahile, "He kate bai, kahin hetdoh lou nahi chu o, ngaidam," tin eihin chibai e. Aloipa chun ahin seijom in, "Bai, tujan chu keiho in a hung geh kom o, jing le nom in nahung kithah nante," tin eihin tem e. Hinlah kaloi ho umdan kaseipeh le kaloi ho chu aholdoh in, akilena diu gari agonpeh in asol in, kei chu amaho in a kichol dinga chun eipui phei tai. Jan ahung sot thimpi phat na chun Bu honna langa khangphei chunga kicholdo dia kakigot lai a chun, Chongbem ahungin blanket ni eihung thahpeh e, imacha jong seilouva chun akinungle kit tai. Kei jong kicholdo tange tia kalup lhah a kamit kasin tiltil lai a chun aloipa chu ahungin, onem tah a chun, Bai, hung u pam lama chomkhat mei gakoi hite, tin ahung sei e. Apet tah a chun kalungthim a kakicha ngam e, ole, mi eivohsah got ham, ahiloule eitha got ahi tetem, tin kathim tijat lheh jing e. Leitol a tolmei kitina a chun katou lhunin amasapen a chun ngaidam ahin thum e. Kidang kasah in athusei chu gadonbut vah ding dan kahemo lheh jing e, hijongle Chongbem le kei kikah a ima thu umlou dan a chun kasei jing vang a chun anom thei pon, ngaidam achuti thum thum jing e. Ajo jo nan Chongbem toh kingai kahi lhun lou dan le loi le gol bou kahi lhun thu kaseipeh jing nung in jong anom pon, Bai, Bebem in kakoma ima jouse asei ahitai. Nang nakinepsah thu jong asei e, hinla ama banga kalungset le hoi kasah aumlou jeh a kana kipui jing ahitai. Nei ngaidam o, tin ngaidam achuti thum phat a chun ken jong, Bai, chutia bolkhel nahi jongle chun kangaidam dia nasei mong le henge, kangaidam e, ven. Hiche sang a chun tumasanga sangin khonung le hin ngailu cheh inlang, genthei hin tohsah hih beh in, ti hi kangaidamna thucheng nukha ahi. Vangpha lhun inlang, hampha lhun in, tin kavailhah jing tai. Hiche thu ho kaseidoh jing vang a chun kalungthim akap kap jing in, hinlah tahmel a kapdoh jing dinga kilom chu kahipoi. Ajing nikho a chun matah chun kakithouvin, kakisuthengin, kipah tah a chun insung aumkhom cheng chun kagolnu Chongbem in ahon ahsa mepoh chu kipah tah chun kanekhom tauve. An neh jouva chun kachenna vangkho Motbung jon dinga chun kakigot lai a chun Chongbem in kakipoh ding sakhao khat ahin gong e. Asunga chun ima khat ahetlut jap chu kamun. Hichu ipi ahidem, tin kalungvulpi lheh jing e. Chujouva chun ama le aloipa le achanu toh lamlen lang a chun eihung thahdoh tauve. Parking a chun chomkhat kakihou lai uva chun bus ahung lhung pai tan. Inlam jon dinga chun kahung toudoh tai. Katou lhah lhah a chun kalungvul pen tah sakhao chu kahon a kavet lai a chun khamtang ponve khat ana umin, achunga chun lekha pheng neokhat thu akijih in, kicheh tah a kavet le imadang ana hipon, Nunlui tin kamil jing theipoi. Kalungset masat nahi, tin akijih e. Kasimsuh nalai le, ken kahin kineppi banga nangin jong nahin kineppi ding naloinu chu hiche khamtang hi ana vepeh teitei o. Hiche khamtang namu teng kei jong nahin mu jing inlang, ana mansah hih beh o, tin akijih e. Athu chu kasim chai lou vang a chun gil kasa val jing in, kanuhgui abing den jing tan ahi. Kahinkho a kasuhmil jing ding anop lou dan chu kalungset lheh jing in, hinla kikhen lou thei chu kahi lhun ahi maitai. Window a kon kagah dahdoh a kanung vet le bye bye tin eihin khut jap in alhi akitheh e. Hichea eikhut jap chu June chuti ache nia eikhut jap chu kageldoh in, Chongbem in eikhut jap ji hi kilhahna mongmong ahi jeh ong tin kagel jing e. Kabenga mitlhi cheng kakitheh hul in ima jouse akichai theng ahitai tin kilhem puma chun tuchan in kakilhem lungmong ji tai. Lungsetna thu kamchenga seidoh hi hih jongle, lungthim sunga kilungset jing kahi lhun chu tuhin kageldoh jin, themmo kakichan vangin avaigei nung ana hi ji tai. Tuchan in lekha phenga ajihsa Nunlui tin kahin haimil jing theipoi. Kalungset masat nahi chu ka diary sunga kitup tah in kakikoi in kavet ji teng, Chongbem maiso le aumchen kageldoh doh jing ji e. Eipehsa khamtang ponve jong chul thei louvin kakoi tup chen in tun vang kaloinu tilouvin atham ding jong kanom naipoi, hinla kamil jing thei pon, aman jong eihaimil deh lou ding kagel teng, kahinkho a Chongbem kana lungset khah hi kahinkho Agenthei dehset e, ajona kheh le bem. Kin jong kahin haimil thei deh poi. Kalungset masat nahi tin kei le kei kakilhamon ji tai. Thusim akichai tai.